Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia, wa bẹdẹ nẹ, wa bọ owiẹ, wa bọ avan, wa bọ ota. Eke ma gbọbọ khian ne uwa o. Ẹhẹn, a vbe rre na do tọ vbe Ẹdo, wa hia bọ khian o, ya ye ma do odẹ ma. Ma ma sẹtin rre uzọla ne ọ gberra na, emwi ke gha rre obọ, ne a ma gi ma sẹtin rre, a i gu yọ o. Okay, a vbe rre na do wẹ ẹdẹ nẹ, vbe ne erha kọghọ ọmọ kọghọ orhiọn ne ọ huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ sẹ ẹdẹ nẹ ne u rhie ne ima. Ma nẹ do, ma vbe do otọ ọghe ọmwa, vbene a gbẹn ghi ye, emwi ne ima na vbe ru, emwi ne ima na ta, gie vbe mwẹ uhunmwu ne ima, fiangbe asikoko ọghe ọmwa, ẹhẹn, obọ wẹ na kere, a kpọnmwẹ aro ẹdẹdẹmwẹdẹ, vbe eni Jesu. Ọ ya wẹ isẹ o, isẹ. Wa bọ khian o. Ẹ na, ẹmwẹ ne a gbẹn sẹ odẹ, wẹ ọ na ghi okaro vbe uki, uki na, uki ne ogiẹ. Ẹhẹn. Emwi ma ru ẹre na, ẹmwẹ ne a gbẹn sẹ odẹ. Ẹmwẹ ne a gbẹn, ẹmwẹ ne a gbẹn sẹ odẹ. Wẹ gbẹn fo. Wẹ gbẹn fo. A i ta kherhe sẹ odẹ. U gbẹn fo. Ẹ nọ. You are welcome to Edo, the program of Edo Folklore and Gathering. Yes, today we are dealing with unfinished quotations. Unfinished quotations. We give you a quotation halfway, but you have to answer it, and you complete the quotation. Okay? Very interesting. Ọ la rre o, Ẹdo, ọghe na, ọ rhiẹnrhiẹn gbe. Ẹhẹn, a sẹ obọ yọ nian. Ehan gbalaka wa nọ. Wa mu egbe a, etẹn mwẹ ni ghi rre, wa bọ khian o. Iye ima rre, ọ bọ khian o, iye ima. Ọ bọ khian o, iye. Te ima rre, Abusọmwa, ọ bọ khian o. Ọ bọ khian o. Ẹhẹn. Okay. Ẹ vbe rre evbare, mẹ wa evbare nọ. Ẹhẹn, wa bọ khian o. Osanobua fiangbe uwa, ima gha bun yọ bun yọ o. Ẹhẹn, ma ghi hẹ vbe ẹki o. Isẹ, ọ wẹ sẹ wẹ na mudia ke mwẹ, ọ wẹ sẹ wẹ na vbe, ẹhẹn, wẹ na vbe gbẹn emwi ne ọ ma gu mwẹ. Ma miẹn emwi ne ma nẹ, ne computer mu ladian wa na, ma i mwẹ obọ vbọ o. Emwi eso nian wa gbẹn na, ẹ i mẹ gbẹn nene o. Iran ye ebo gbẹn nẹ, ẹ i mẹ gbẹn nene o. A rẹn dọ ladian odọ wa odọ. Ọghe do rrọọ mẹ gbẹn iran fi ẹre werriẹ, ẹ i mwẹ obọ vbọ o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. A ghẹ o, ọ dee o. Emwi sẹ a gbẹn ye emwa, uwẹ hia zẹ ọkpa vbọ. Eha, eha zẹ vbọ. Kabọ dian ru yọ. Irri eha ne ọ wẹ lo vbe ugbo. Irri eha ne ọ wẹ lo vbe ugbo. Ma ka wẹ emwi na na vbe ẹghẹ ne ọ kperra. Irri, wa rẹn emwi na tie irri, ẹhẹn, eha rrọọ ne ọ wẹ lo vbe ugbo. Ẹhẹn. He! U gha ghẹ o, isẹn gbẹn ye emwa. Isẹn na eha nọ vbọ. Ehe. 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 Irri eha ne ọ wẹ lo vbe ugbo. Ọ wẹ ọgbugbo, ẹhẹn. Ọgbugbo arugbo ọ mwẹ irri eha ne ọ wa lo. He! Emwi ne a ya gbalẹ emwi ọnii irri, a i rriọ nọ. Isẹn gbẹn ye emwa, isẹn. De ne ọ khin vbọ, a ma ho ni tie ẹre ma ruẹn, u tobọ ẹghẹ ẹre. Ẹhẹn. Isẹngbẹn evba, ikan rrọọ, ihiọn rrọọ, alẹkẹ rrọọ, ẹlẹ rrọọ, de eha nọ khin vbọ? Ee! Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva. Ene wa rẹn rre owa, wa bọ khian, wa eha rre evba, wa tie iran ni ka ba egbe o. Vbene a ru ẹre na, oghan na o, uwu Ẹdo ne uwu Ẹdo ẹre a zẹ na. Irri eha ne ọ wẹ lo vbe ugbo, wẹ zẹ eha vbọ, emwi Isẹngbẹn emwa, wẹ zẹ eha vbọ. Oya ma, oya ma. Ọ khian ro owo, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, goi, goi, ha, ọ khian ro, ọ khian ro, ọ khian ro, ọ khian ro, ge, ọ khian ro, goi, gọ. Ẹhẹn, ọtẹn mwẹ Osunde, ọ bọ khian o. Dẹghe wẹ. Ẹhẹn. Irri eha. A te ọ wẹ lo irri gbogbo. Ọ lo. A ha yan o, ta a gbe ru o, te a viọ be ma o. Irri eha, wa rrọọ ne uwẹ wa lo. Isẹngbẹn emwa wẹ ghẹ rọ. Eha. Ọkpa vbọ ọre ikan, iki ani, ikan. Ọ vbe na vbe a alẹkẹ, a li ẹ ki ẹ, alẹkẹ. Ne ọ kẹre na vbe a alẹlẹ, a li ẹ li ẹ, alẹlẹ. Alẹlẹ, otọ na siẹ. Alẹkẹ, irri ne ọ re gẹdẹgbẹ, a fian vbe uwu oha, a fian vbe uwu oha mu ẹzẹ ne ọ mieke na do rọkhọ, a ke do a, a gha ifan nọ, ọ ye wẹgẹlẹ wẹlẹ wẹlẹ. Ikan, ọ zọ vbe uwu oha, ọ zọ vbe uwu oha. A si ẹre, ma ya ni ikan na ni ikan vbe ugbo. Avbe ọmamwaemwi, iran na vbe fian, iran ya gbe ima san gẹdẹdẹ. A wẹ, ikan, wa gbe, gbe ikan, gbe asan, ikan nọ. Oko, a i deba mwẹ. 1, 3 and 5, a i deba mwẹ. Ẹhẹ, iran rre o. Constance Abusọmọ, ọgbẹe, ha! Richard Osunde, 1, 3 and 5, ọgbẹe, ẹhẹn. Ehe, iran ni kẹ ma gbẹn o, iran eha na gbẹn o, iran eva na gbẹn, iran eva na gbẹn, kpobọ ne iran eva. Ẹmwata, aye, a gha ye egbe rre ọma, ọ vbe dee, iye, ọ vbe dee, ọ na rhiẹnrhiẹn gbe o. Eni wa rre owa, wa rhie iyobọ yọ o, wa i han tota vba. Ọ na rhiẹnrhiẹn gbe o, avbe iye ima nọkhua, wa ka wa rhie ewanniẹn yọ na. Emwi ne a gbẹn ladian mwa, ọkpa kẹkan a gualọ vbọ, ọkpa kẹkan a gualọ vbọ. Wẹ a gua tie ọna. Okhuo i mwẹ ọna. Okhuo i mwẹ ọna. Ẹ i sẹ owo. Okhuo i mwẹ ọna, ẹ i sẹ owo. Ma sẹ owo ẹre, owo ẹre ne a ya rrie ọghẹdẹ, ne a rrie akasan. Ẹhẹn. Okhuo i mwẹ ọna, ẹ i sẹ owo. Emwi ne a gbẹn evba, ọkpa wa gha rrọọ, ọkpa a gualọ vbọ. Ẹ i mwẹ ọnrẹn, owo, ẹ i sẹtin sẹ owo. Ọkpa ni rẹn de ẹre owa, ẹ sẹ owo, owo ẹ khian, ẹ khian. So, okhuo i mwẹ ọna, ẹ sẹtin sẹ owo. Ọ khian o, goi owo, ọ khian o eva, ọ khian o eha, ọ khian o enẹ, ọ khian o isẹn, ọ khian o goi, he! De emwi ne okhuo i mwẹ nẹ i sẹtin sẹ owo? Gọ! A gba okotọ. Emwi hia ẹ i bu tama ọmwa. Ọna ne a ta rre na, ebo tama ọmwa. Ẹ i sukua na wọọ. Emwi rrọọ ne okhuo mwẹ ne ẹ sẹtin sẹ owo ne a ya rrie ọghẹdẹ. Emwi enagbẹn emwa ọkpa kan, ẹ i ghi nọ. Ne u ka wẹ, emwi owo. Ya, ọ mwẹ, de mwẹ emwi owo, ọ te sẹ owo. A ye gele sẹ owo, a ye hẹn sẹ owo. Ahan. Eni itan, ọ te sẹ owo, de ma ẹmwẹ itan, ahan. Ne okiekie mwa wẹ, ehẹn, de ehẹn, ẹmwẹ ehẹn, a ye miẹn ọvbehe sẹ owo. Ne ọ wa khian ọvbehe wẹ, ekanru, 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 Osanobua wa vbe ye ya gun ọmwẹ ne ọ khin. Uwu otọ, iran na zọ ẹre. Ẹhẹn, ọ ye vbe odo, ọ vbe ye vbe umwẹ, ẹ umwẹ, ẹ odo. Ẹhẹn, irẹn ọ zẹghe owo ki, a ke do so fi ugbọn yọ, ekanru a tie ẹre. Ne ukpogi ha na, a i deba mwẹ. Jaro Sunde ọgbẹe, hai! Helen Samuel ọgbẹe, iye nọkhua. Humphrey Igbinosa ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe. Ẹhẹn, ẹhẹn, Humphrey Igbinosa ọbokhian o, ọbokhian koyọ. Iran wa gbele, wa ban, wa ye emwi rre, emwi ne iye nọkhua ma a ye rre, wa kpobọ ne iran hia. Eo, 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 eo. Isiagua ee. Ọ ye iye nọkhua rre, ẹ ne khin o. Ọ vbe dee o. Iye, ivbi Ẹdo wa a ye emwi rre. Emwi enagbẹn ye emwa, ọkpa ẹkan a gualọ vbọ. Emwi enagbẹn ye emwa, ọkpa ẹkan a gualọ vbọ. Emwi ne a ya zẹ ẹse ye ada a tie ẹre. Emwi ne a ya zẹ ẹse ye ada a tie ẹre. Wẹ, eni wa nẹ ẹdẹ ya zẹ ẹse, ada nẹ ya zẹ ẹse. Emwi ne a ya zẹ ẹse ye ada, ne a ya zẹ ẹse ye evba nẹ, ọ zọ ẹre nẹ, a tie ẹre vbe ọ khin. Ho! Emwi enagbẹn ye emwa, de nọ khin vbọ? De nọ khin vbọ? Emwi enagbẹn ye emwa, de nọ khin vbọ? Ẹse ozigbo ọbokhian o. Emwi ne a ya zẹ ẹse ye ada, a tie ẹre. Ọ khian ro goi owo, goi eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, ọ khian ro isẹn, goi ho, goi gọ. A mianmian do, a mianmian do. Emwi ne a zẹ ẹse ye ada, emwi enagbẹn evba. Ugboloko nọ ra? Ẹ o. Ẹhẹn, ẹhẹn. Orhue nọ ra? Ẹ o, ẹ dọ. Obobo nọ ra? Obobo rre evba, sokpan ọnii a tie ese ne a zẹ ya za. A tie ese ne a zẹ ya za, ọre izobo. Izobo. A tie ẹre. A ma rhie ka ẹre. A ye obọ kan rẹn. A rriọ. Izobo ne ọ rre ada. Aigbe. Humphrey Igbinosa ọgbẹe. Hai, Osunde ọgbẹe. Iye nọkhua ọgbẹe. Abusọmwa ọgbẹe. Ẹsozigbo ọgbẹe. Iran hia fẹ gbe obobọ. Wẹ gbegbe ee. Isiẹgua ee, ye. Ẹdo wa ye egbe rre. Ọ vbe dee o. Eni wa rẹn rre owa. I wa isọn rre evba ni ẹre na, vbọzẹ ne ọ ma na bun sọrri. Ọkpa ẹkan gualọ emwi enagbẹn emwa, ọkpa kẹkan a gualọ vbọ. Ọna Ẹdo ne uwẹ do. He! Ikhuo eva ne ọ koko rọnmwẹ ọdọ, a gha tie ọkpa amwẹ ebọ, ne ọ kẹre a tie ẹre wa wa wa. Ikhuo eva ne ọ koko mwẹ odọ, a gha tie ọkpa, a mwẹ ebọ. Ne ọ kẹre, ne ọ kẹre ni, vbe a ghi tie ẹre, he! Kakabọ zian aro yọ o. A ghi tie ne ọ kẹre o. Eni ovan nọ o. Ovan vbene ma ya khọ vbe ẹghẹ nẹdẹ. Ẹhẹn. Okhuo eva i do mwẹ ọdọ. A mu ovan nọkpa, a tie a mwẹ ebọ. A mwẹ ebọ. Ne ọ kẹre vbe a ghi tie ẹre. Ọ khian ro ogho, ọ khian ro eva, ọ khian ro eha, ọ khian ro enẹ, going, going, he, going, going, he, gone. Ọ khẹke ne ima rẹn ọna. Ọna ivbi ore ya sẹ owa unu. Ọna ivbi ore ya sẹ owa unu. Ọna iran wa mu go, ta mu go khian. Ẹhẹn, a mwẹ ebọ, a mwẹ ebọ. Ne ọ kẹre ne a mwẹ ebọ vbe a ghi tie ẹre. Eni agbọn emwa na. Uvbi ne khui ẹ o, etafia ẹ o, emitan ẹ o. Arukhọ, arukhọ, a tie ne ọ kẹre. Arukhọ. Ikhuo ne a mwẹ ebọ ne ọ kẹre gha ya arukhọ. I re te ẹmwẹ ọkpa ma uwa. Ẹhẹn, a gha gbe odẹ gha ta ẹmwata. Okhuo na tie a mwẹ ebọ, ọnii ọre ne ọ ye ọdọ, ne ọ ka obọ ye ọdọ, ne ọ ru lele ọdọ rẹrẹrẹ. Ẹhẹn, emwi esi vbe nọ o. Ne ọ kẹre ni na tie, na i do a tie arukhọ. Otiti nọ a tie arukhọ. Ọ ma rhie ma wẹ a gele ru ẹkhọ. Ọ ma rhie ma wẹ I ta gele ru ẹkhọ. I wẹ ne I ta nian, a rẹn do wẹ ẹmwẹ okhuo eva. A tie ọkpa mwẹ ebọ. Ọ ma rhie ma ne ọ ru ne ọ kẹre khọ. Emwi ne a ya kha ma gberra wẹ, na tie a mwẹ ebọ ni, ọ ye ọmwa sẹ. Ẹhẹn, a rhie aro na sẹ. Ẹhẹn, iran gu guan sẹ. Ne ọ kẹre ne kakabọ gu guan ni, ẹ mobọ re arukhọ, ẹ mobọ re vbene ọmwa na rukhọ. A wa rukhọ ye vbene a miẹn wa, vbene a ru ọguọmwadia. Ẹhẹn, wa gha fẹko, a gha fẹko. Wẹ gha re okhuo ne ukpogievba owa, a na tie uwa rukhọ, wẹ, uwa rukhọ. Avbe ku ohan gia vbe tie uwa rukhọ. Ohan nian, dọmwadẹ vbene a i lovbiẹ ye ukpo yọ wa wa ẹre o, a gha fẹko. A ghi gbe ẹre. He, ne ukpogievba ni wa nọ. Osunde ọgbẹe. Osunde gbe. Iye nọkhua ọgbẹe. Ẹ o, iye ọmọ gbe. Ẹ o. Uvbi nekhui, ẹ o, uvbi nekhui a tie ẹ o. Number one, uvbi nekhui. Okay. Humphrey Igbinosa ọgbẹe. Sozigbo ọgbẹe. Abusọmọ ọgbẹe. Arukhọ Ẹdo, eva nọ, a tie arukhọ. Ma te ghẹ ke na tie ọmwa vberriọ. Gelegele, ọnii ma rhie ma ru ita ru ẹkhọ. Ẹhẹn. Ikpọnmwẹ uwa ne uwa na ye ẹmwẹ na rre. Ọkpa vbe ghe rrọọ nian ghe, akpobọ yọ. Isẹgua ye, Ẹdo ni rre owa, wa i hiọn rre evba, wa tie ẹvbo rre, ọ ya fo na. Ehe, ọ dekẹe va kẹkan. O, rhiẹnrhiẹn na, ọ dekẹe va kẹkan. Ghẹ o, ọna, a dia ghe ovbi Ẹdo nọ na, ọna Ẹdo ne uwu Ẹdo. He! Ovbi Ẹdo nọ na. Ghẹ o, okhuo ne ovbi ọha bun ma, a tie ẹre. Okhuo ne ovbi ọha bun ma, a tie ẹre. Wa, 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 wa. Iye, iye. Eni ne agbọn ye evba, ọkpa ẹkan gualọ vbọ. Okhuo ne ovbi ọha bun ma, a ovbi ọha re. Ovbi ọha, ovbi aleke ne a da rhie rre, a da rhie gie ọdọ, ẹhẹn, a gha rhie gie ọdọ. Uwu ikpẹdẹ ihinrọn ne a ya rhie gie ọdọ nii, ọ mwẹ ikpẹdẹ ọkpa ne ọ do tota, okhuo ọkpa i tota ye odaro ẹre, okhuo ni, emwi ne a tie ẹre ya kha na. Ovbi ọha ni ọ i diguẹ, vbene ọ khian hẹ vbe owa ẹghẹ ne ọ na re ovbi aleke, ọ do tae. Okpia ne ọ ye obọ kan rẹn, okpia ne ọ ta ẹmwẹ awa ma rẹn, okpia ne ọ gu ẹre ru emwi, Okpia nọ ye obọ kan, ne ọ silẹ etọ wẹ, etọ wẹ. Ẹhẹn, ne ọ gbe obọ yọ ẹkun. Ẹhẹn, ẹhẹn, ne ọ si ẹre la owa, ẹhẹn, ọ do te ya ma okhuo na. Ma i tie okhuo na. He! Eni na gbẹn evba, de nọ kevbe ọ. Ọ khian ogoyi owo, ọ khian ogoyi eva, he, ọ khian ogoyi eha, he, ọ khian ogoyi enẹ, goyi, he, he. Ọna Ẹdo ne uwẹ do, ọ khian ogoyi, he, goyi gọ. Ọna Ẹdo ne uwẹ do. I wa ghọghọ I sẹtin mu ọna ladian ẹre na. A i ya ghe emwa ne ọ gbẹ. Okay. Iyọdọ. Iyọdọ, ovbi ọha bun ma. Iyọdọ. Emama. Emama. Ẹ ovbi ọha bun ma. Okhuo ne ovbi ọha bun ma, ẹ mama tie ẹre. Iya ẹgbẹ. Iya ẹgbẹ, ẹ ovbi ọha bun ma. Ukpogie nẹ na, ẹ nọ o. Adan. Adan. Eni neni. Sokpan ovan nọ ne do mu ne okhuo ne ovbi ọha bun ma, a tie ẹre Adan. Ii, wa ghọghọ iyọ na rre o. Ọna ghẹ do. Ẹdo ne wa ta. Adan. Ọmwaikọmwa ne ọ rhirhi gha khin wẹ a khin, ọtiẹn a re na tie aunty. Ọtiẹn ọdọ, ọdafẹn ovbi ọha, ẹ mobọ nọ o. A i gha rhie ẹre vbe ọdafẹn ovbi ọha, egbe a na rhie ẹre. Adan. Ọtiẹn ne okhuo nọ diọn, ọtiẹn ne okhuo ne ye, sokpan okhuo nọ, ne ọ da ehọ, okha ne okhuo ni khian ta. Ọ ta, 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 emwi ne iran nọ khin. Iran gha bun, ọ ma rẹn ẹtin ta fo, ọ ye obọ zẹ ekhae vbe otọ, ọ fi ekhae ni vbe odukhunmwu. Ọ wẹ ne ikẹre, ọ wẹ iran ye vbe ikpe ekhae ne otọ. Ikpia ne ọ gu ẹre ru emwi, ọ ma rẹn ẹtin ta fo, ọ ye obọ zẹ ekẹn vbe otọ, ọ zẹ vbe odukhunmwu wẹ, ne ikẹre hia fẹ, iran ye gbe, iran ye ikpe ekhae ne otọ. Wa miẹn la tuorre. Ọ ba fi ebeleku yọ, ọmwa na ho ne ọ ta, ọ ye izọtọ rre odaro. Rhunmwuda ọnii a to ghe yọ. Ọ da họn a, usun ne do ya khẹ egbe ni khin o. A i gbe, ukpogie nẹ, ukpogie number 4, a i gbe. Osunde ọgbae, Igbinosa ọgbae, Abusọmwa ọgbae, Iyenọkhua ọgbae, ọ wẹ sẹ, ọ wẹ sẹ, Ẹsozigbo ọgbae. Na hia wa gbe obọ ni ivbi Ẹdo. Ẹvbo ọvbehe iran rẹn ọna. Ọna ghẹ do ne wa ta. Ọna ghi okiekie vbe ọfo, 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 ọfo. Ọna kpa ikẹ o. Ọna do na do ne uwẹ dẹ. Iwan na khin o, a fian kanmwa. Ee, ee, ẹvbo, ee, ẹvbo, erha wẹ ru mẹ ne ọ da mwẹ. Do ẹvbo, iyuẹ wẹ ru mẹ ore ne da mwẹ. Do ẹvbo, a gha wọn ba o, a i he, wa, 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 wa. Do ẹvbo a gha rọnmwẹ do, ai, wa, wa. Do ẹvbo. Oh! Emwi eva gbalọ vba, de emwi ne ọ rre evba? A gha rọnmwẹ ọba, ai, wa, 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 wa. Ne ukpogieva, a gha rọnmwẹ udo, udo, ai, wa, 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 wa. Emwi eva ẹkan gbalọ vba. Oh! Iye, ọna Ẹdo na kha. Do ẹvbo, do ẹvbo, erha wẹ ru mẹ ni danmwẹ. Do ẹvbo, iyuẹ wẹ ru mẹ ni danmwẹ. Do ẹvbo, a gha rọnmwẹ ọba o, wa, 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 wa. Do ẹvbo, a gha rọnmwẹ udo o, ai, wa, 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 wa. Do ẹvbo. Oh! Oh! Oh, Ẹdo! Ya ma. Ẹdo, Ẹdo ne wa ta. Erriọ wa nọ. A miẹn ọna vbe ẹvbo ọvbehe. Ọ khian o. Ọ khian o wo. Ọ khian o eva. Ọ khian o eha. Ọ khian o enẹ. Ọ khian o isẹn. Going gone. Ya ma. Wa rhie ikpian obọ ne u gie ye emwi ne Ẹdo ru na o. Wa hia fẹfẹfẹ ne wa rrie na. Eni wa rẹn owa, wa rẹn ọnrẹn evba. Wa rhie ikpian obọ ne u gie ye emwi ne Ẹdo ru na, emwi ne Ẹdo ru na, ọ so mi. Etẹn mwẹ ne ima gba rre. Emwi ne agbẹn sẹ odẹ na, wa gbẹn fo. A gha rọnmwẹ ọba, ai ye owa, ai ye owa. Ẹmwata, ẹmwata. Yeah. Ne ukpogieva, a gha rọnmwẹ udo, ai gu ọvia, ai gu ọvia, ọvia ẹzẹ nọ. Wa ya rọnmwẹ odẹ vbe udo, ọ gu ọvia, a gu ọvia ya rrie udo. Okọ a la evba sẹ ẹzẹ ọvia. Ẹghẹ ni ukpo i rrọọ, a la okọ, a i guae, ke ya sẹ udo. Okhuo ne ọ ya rọnmwẹ odẹ vbe udo, ọnii ọ fo, ẹ i wẹ egbe die owa, ẹ i gu ọvia ne ọ wẹ egbe vbe ya die owa. Ẹo, zọdọ hiẹn i guae. Okọ ni. Rhie okhuo a vbe rẹn ọba, ọ na la ẹguae hẹ ẹguae ye. Eto ne wa ta. A ye owa, a gu ọvia, a i gbe. Oh! Osasunde ọgbẹe. Esozigbo ọgbẹe, ọgbọkpa vbọ. Erriọ nọ. Ẹhẹn. Iye nọkhua, emwi ne ọ gbẹn, ọ do ye ebo ladian vbe edian, ẹsẹ ọna ka ban o, ebo i ya ladian vbe edian. Humphrey Igbinosa, ọgbẹe, ọ ma i gua gbẹn owa, a ye owa, ocha, ẹhẹn, ọgbẹe, Abusọmwa, ọgbẹe, ọgbọkpa vbọ. Osagie Oduwa, ọbokhian o, koyọ. That's Jazz, ọbokhian o, owa kevbe ọvia, ọgbẹe, ọgbẹe eva. Osagie Oduwa, ọgbẹe eva. Ẹhẹn, Abusọmwa. Okay. Okay. Wa wẹ sẹ, wa rre iran. Ọ dia kpe obọ ne iran ne ọ gbe o, owo eva eha enẹ, iran isẹn, iran eha wa vbe gbe, owo eva. Eha, enẹ, isẹn, ehan, iran ehan, wa kpe obọ ne iran o. O, vbe egbe kpẹre. Wa ya wẹ sẹ o. Uyi wa miẹn, wa ya rẹn rre na. Eni wa rẹn rre owa, wa rẹn rre evba, wa wẹ sẹ. Ne ima ru ẹre na, oghian nọ o, wa gu mwẹ gha re, wa gha re ne ivbi Ẹdo vbe hẹn emwi na ru, iran vbe hẹn na ye, wa họn a. Ẹhẹn. Etu uwa hia ọre nọ rre, etẹn mwẹ ne ima gba ru, wa gbe okhian, Abusọmwa rre evba, Osagieduwa rre evba, Jasi Jasi rre evba, Igbinosa rre evba, Iye Nọkhua rre evba, Sozigbo rre evba, Osunde rre evba, a i vbe rre evba. Ẹhẹn, wa hia fẹ, ọ wẹ ẹse gba dan rre. Ọ ma rre ozo a nọ gberra, rhunmwuda ivbi eso, ovbi iye vbe ne ọ sinmwi miẹn, ọ keghi fi ya. Ozo a nọ gberra, ma ya ru ẹdẹgbe ẹre. Emwi ne ọ ye ewu ewu, Idiago do vbiẹ a gha ho uwa. A gha ho uwa to oyibo ọnii. So, mẹ ne ọ rre emwa kpa ike ne iye mwẹ biẹ, ma rẹn te nọ o, iran hia kpa. Emwi a ru ọre Osanobua. Wa hia ru ẹse o, Osanobua deba mwa hia fẹ, wa gu mwẹ gha ghe na gba na gbe na. Ẹ gha gu mwẹ ota gbe. Ẹdo gha ma, a gba okotọ ho emwi ne ọ ghi khian vbe Ẹdo. Ne ọ kọnkọn rrọọ, a gba okotọ. Ma rẹn eke ne a ghi rrie na, ọ tan sukpe wanmwẹ nẹ o. Gbọ ni khin. Gbọ ni khin. Osanobua ne ọ ya ba Ẹdo, Osanobua ne ọ rhie iyobọ ne Ẹdo, Osanobua ne ọ miẹn Ẹdo fan. Eni Jesu Kristi sẹ. Ọba ẹwae ne ọ rre Ẹdo, ọ i tuẹ ikpẹ vbe ẹkete. Ẹre gha ma, wa i gha ma. Ọ ye ẹkpo ẹmwẹ udugie. Ọba i lobọ ẹfo isẹ. Ọba tọ ọkpẹ isẹ. Ọ wẹ iran hia do, ọ wẹ iye do, ọ wẹ baba do, ọ wẹ etẹn do, ọ wẹ Ẹdo hia do. A gba okotọ o. Bye bye.